Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM, chigawo cha kumadzulo, pamene nthawi yathu ikuti 6 o'clock. Mwaweruka bwanji? Amene muli munjira, tikufunireni kuyenda kwabwino. Amene muli mzipatala, ife a Limpopo FM ndi staff yonse tikufunirani kuchira kwa msanga. Amene mudwaliranso m'manyumba, ndi chimodzimodzi, tikufunirani kuchira kwa msanga. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Muli bwanji kulichenza? Muli bwanji kulichenza? Muli bwanji kulichenza? Muli bwanji kulichenza? Programu imeneyi akutipasira ndi aja amene amakonza mafriji, amakonza mafriji osiyanasiyana komanso ma air condition, osayiwala kupanganso service zina ndi zina, china china chilichonse chokhuzana ndi magesi, amene wakupezeka mu mzinda wa Blantyre, a Charles Gerard kanga takubangwetu amenewa. Zina ili ili sila chilendo iyayi, chifukwa ndangolipeza pa tebulo pa. Dzina ili sila chilendo, ndi la mbangwe ili. Kanga tisa siku lina tinakumana pena pake ndithu kupanga umozi umozi. Mwaswera bwanji a Charles Gerard, amene mmakonza mafriji, ma air condition? Tonse amene tili ndi mavuto a zinthu zimenezi, tatiye tiayimbire. Ndipo sizokhazi, mukayimbira inu mwafunse kuti, "Kodi mnyumba mutu ndili ndi cooker yanga sikugwira ntchito?" Muona Gerard akuthamanga. A Gerard kuti muapeze, a Gerard kuti muapeze, ayimbireni pa 02125 90634. Tikuti 02125 90634, kapena tayimbirani pa cellphone kapenanso WhatsApp pa manambala awa: 0 ma 8 3 590 634, 0 ma 8 3 590 634. Ngati imene ikupita ku voicemail, tayesani pa nambala iyi: 0994 754 581, 0994 75 754 581. Ndikuti muyankhulana nawo Charles Gerard. Ena amenenso akutipasira program imeneyi, akutipasira program da imeneyi ndi a Mwetekwene, ame dzina la chilomwe limene Mwetekwene Plumbing and Electro Solar System Installation for Irrigation, amene wakupanga tu zimenezonso, electro solar system installation, komanso akupanga plumbing, komanso amapanga za irrigation. Amenewa kuti mwapeze, tayimbirani telefoni pa 0 ma 8 atatu, 0 ma 8 atatu 303 216, 0 ma 8 atatu 303 216. Amenewa akupezeka mwa Mberenga Village, T/A Kapichi. Ndipo ayimbireni, ndipo tusamachedwa kungoayimbira foni, pakamatha 15 minutes inunso kudabwa kuti, "Ah, anali akale akugwira ntchito dera lathuli?" Ayi, iwowa amapanga zija zonena kuti kastomala ayambe wasangalala ndi iyeyo, iwowo pambuyo pake. Ndiye ngati mukufuna Kuti akuyikireni ma solar, mkulu wake ndende amene Katakwe Plumbing. Ma blockages athamanga tu azatsekule kandi mapaipi a sewage atsekeka. Uyuyu ndiye kaswiri weniweni, kaswiri weniweni, osangoti kungoatenga anthu basi, kungokupangira zinthu nthawi yomweyo chinthucho osagwiranso ntchito. Ndiye programu yathu pa Limpopo FM akutipasira ndi amenewa. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Akuti due to darkness and the thick forest, we have decided to stop. We will continue to tomorrow. Ndetiyeni tione nkhalango imene ikunenedwa, nkhalango imene ikunenedwa kunena kuti tikuyamba tayimisa kaye, tikuyamba kuyimisa kaye kusakasaka anthu amene tikuafuna kuti tione pamene pagwera ndege. Ndekuyang'ana nkhalango yako kayeyo, mwana wa zaka 2 kuyimirira, mukhoza kumuona kuti uja mwana, mwana wayimapo uja. Koma boma linayima for 24 hours, kenako nkumapita kuti tiye tiyambe kuasaka anthu aja. Ali ndi zolinga zawo zonena kuti amalize kuakong'ontha, chifukwa anthu akapitiriza kulowa munkhalangomo ndekuti ena akapeza akulimbana ndi amene akuphuphawo. Ndi Amalawi akuti commission of inquiry ija ikupempha president kunena kuti aonjezere masiku, chifukwa kafukufuku wawo akadapitirira, ndipo anthu 120 ndi amene aonekera pakadali pano. Funso ndilonena kuti a Richard Chimwendo akuyankhani kuti chani? Chinalepheresa kukwera ndege a Richard Chimwendo akuyankhani. Ifetu Amalawi tikufuna zinthu ngati zimene zozo. Mtengo umene unamenya ndege uja ulitu chiyimire pamene paja, sunathyokepo. Commission of inquiry, a commission of inquiry, chimene muchidziwe Amalawi, chimene akufuna iwo ndi Chakwera kuchoka pa mpando, osati lipotilo iyayi. Lipotilo mukhoza kukapereka mmakomo mwanu, chifukwa muli ndi mabanja anu, ananu, chani. Lipoti limene lolo kalilengezeni mmabanja mwanu. Ife Amalawi tinaziwa kale kunena kuti MCP ndi a president ndi gulu lawo anapha aujeni. Tinaziwa kale. Lipoti limene lolo muzangoona kuti kungoona uchedwesa, munalandira kale ndrama, munadya. Lero mufuna muzituza chani? Mukutiona ife Amalawi kupusa eti? Lipoti limenelo mukagawane mmakomo mwanu, lipoti lonena kuti tinachita kukukakamizani. Kodi kupanda kukukakamizani, kupanda anthu kunena kuti tikupita pa msewu mpaka mpange mpaka mutuluse commission of inquiry, lero mukatiuze zonoti anthu 120 ndi amene afika? Chikhalire nicho mmatuzanso nokha kunena kuti palibe ndi munthu mmodzi yemwe amene akubwera kuzaperekera umboni. Ndipo ndikufunseni, pa mayina amene aperekera umboniwo, alipo amizi yayandikira pa Chikangawa ija? Mupeze omunamiza nonse, nonse amene muli mu commission of inquiry, mupeze omunamiza. Mmalawi si omunamiza ayi. I always said this is not 1964, this is 2024. Anthu mitu mwawo munachapika kale. Timangoganizira, lero kuli makompyuta, kuli chani. Ndiye ripoti lanulo muyang'ane nalo kolowera. Amalawi, malipoti tili nawo kale, tinamva kale kuchokera pa Limpopo. Inu muzitiuzanso kuchitani? A commissioner, mwadya ndalama nonse, simmankonda Chilima, mukubweresa malipoti a fake. Malipoti amenewo mukakhale ku chipani, nde muzikapereka ku chipani, koma osati ku mtundu wa Malawi. Amalawi sitikufunanso kumva za malipoti. Ripoti, ripoti, mutionjezere masiku. Masiku achani? Musioneka ngati mukugwira ntchito. Tamva kale, palibe china chilichonse chimene mwapanga, koma mufuna muzitipusisa ife Amalawi. Amalawi tisapusisike. Akuti cholinga tikakhala Amalawi tizito anthu akugwira ntchito, ndiyoti ntchitoyo ndi yambiri. Ngati akupempha masiku aonjezere, ife a Limpopo munatiimbira foni kuti tikupaseni maumboni athu. Tikufuna mutiimbire ife a Limpopo, tikuwuzeni chimene chinachitika kumeneko. Mutiimbire a commission of inquiry. This is our number, 078161 6727. Muyankhulane nane ne Comrade Ntanyiwa, ndikuwuzani chimodzi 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 kuyambira kuchiyambi mpaka kumapeto. Maisraeli atathawa kupita kukabisala ku Zambia ndikubwera alibe. Panopa anabwera Maisraeli amene aja ali mdziko mwathu, ena ndi awo abwera zanazanawo. Ine simunandiimbire foni itu kuti mumvenso kumbali yanga. Commission of inquiry, nanenso ndipereke umboni pa commission of inquiry. Ndizangokupasani audio ya kuchikangawa, muziyimvera, ndiye umboni wanga ati umenewo. Osanamiza anthu kuti mwapanga kafukufuku. Palibe kafukufuku amene mwapanga. Mwakumana nawo akazi achilima, mwakumana nawo achibale, mwakumana nawo achibale, chifukwa ine ndili mgulu mwa achibale mwa Shanil Muluzi, nanenso ndili ndi maumboni. Simunatiimbire foni itu akubanja. Amalawi, ife akubanja kwa Shanil Muluzi, palibe ndi mmodzi amene wayimbiridwa telefoni. Ndi akanena kuti anthu 120 ndi amene aperekera maumboni, ndani ndani akubanja? Ife ngati akubanja kwa Shanil Dzimbiri, palibe anabwera pakhomo pathu kuzafunsa kuti, "Ah, kodi kapena mwina amalemuwa anayimba telefoni kapena chani?" Ayi. Mutiimbire, tikuwuzeni zimene anatisiyira malemu, tikuwuzeni. Inu mukuona ngati nzamasewera? Anthu munachita kuwaphatu, anthu munachita kuwapha. Inu, mkazi wa Chilima munamfunsa kuti chinachitika kumene kucha ndi chani? Inu mmaona ngati kuti mmene munangotenga foni ya malemu Chilima ndikukafufutamo china chilichonse, mwafufuta zonse? He, mwalemba mmazi, mwalemba mmazi. Chigawo chakumadzulo pa Limpopo FM, ndabwera ndi nkhani imene ikuchitika ku Balaka. Ku Balaka kukuchitika nkhani yonyasa. Ku Balaka kumeneku ndi ku chipatala cha Mponda. Kumeneku pali mbali ina imene kuli kansewu. Kumene koko kuli mabloko a azimayi a maternity. Amalawi, ndi zomvetsa chisoni kunena kuti sipakutha siku, sipakutha wiki, mzimayi wapakati akumagwidwa, kuponyeredwa mgalimoto, wapita iye osaziwika. A OC apa Balaka, mukuziziwa zimenezi? A OC aku Balaka, mukuziziwa zimenezi? Ngati mukuziziwa, mukuchitapo chani? Ngati musakuziziwa, thamangani mpite ku chipatala cha Mponda. Azimayi akangoti akupita akataye mazi, pali kanjira kamene akumadusa kupita ku toilet. Kanjira kamene koko akangotere, angokumana ndi anthu, agwira, aponya mgalimoto. Akatero munthuyo wapita, saoneka. Azimayi pafupifupi okwana 45 alitu ndi pathupi, akuyembekezera kuchira, atengedwa. Kumene apita sikukuziwika. Tikufuna apolisi mupite kumeneku, mutifufuzire. Ife tikabwera Limpopo, tikapanga kafukufuku, tikangomva zonena kuti a OC zikuakhuza, tibweranso tizauza anthu, tibweranso tizauza anthu. Ndiye uthengawu upite kwa a OC, komanso upite ku boma. Komano nanga boma lake ililili, boma la mphusi, boma la mazana ndolo, boma la mazanga lingonda, tikhoza kungoyankhula, palibe thandizo lina lina lililonse. Mayi kansala kulichenza, mayi kansala, mayi Nsewa kansala, omwe akufuna kukhala kansala koma omwewo nda DPP, omwewo nda PDP. Tauzana anthu akulichenza chimene inu muli. Zomavala salu ziwiri zotachosanu, khala ngati ali ndi pakati mzimayi, salu ina mkati ya PDP, ina pamwamba. Amayi Nsewa, pangani zonena kuti Amalawi akulichenza aziwe mbali yanu nditi, ndi ya DPP kapena ndi ya PDP, chifukwa sikuti muzipita kumalo kumene mapeto ake Amalawi azakhale okhumudwa kuti ife tavotera munthu, iye wapita ku chipani chakuti ife sitimafuna. Sankhani kolowera. Ngati mwatopa ndi chipani cha DPP, chisiyeni, pitani ku PP, ku PDP. Zimenezi ndeni makhala ndi kunena. Watopa mu chipani, watopa mu UTM, watopa mu DPP, watopa mu PDP, watopa mu MCP, kutuluka kukalowa chipani china basi, koma osati kumapusisa anthu. Zimenezo sitikufuna. Ndiye mayi Nsewa, mutiuze mbali imene Amalawi akuluchenza akufuna aziwe. Amalawi amwalolo, Amalawi akwa Mwarama, Amalawi akwa Baraba, ala comrade mpaka kwa Baraba. Muli bwanji nonse amene mukuba matumba aphala akabwera kuna Njala Primary School? Ana ambiri kudera limeneli kuna Njala Primary School, ena mpaka ayamba kugwa ulesi kumapita ku sukulu chifukwa cha zimene zikuchitika pa sukulu imeneyi ya Nanjala. Tikangoloka kathuchirako ili chauko, nde anthu chimene akupanga pa primary school imeneyi, tm Tiramanja, kukabwera galimoto yozasiya ufa wa phala, anthu akungogawana ufa uja. Kandi phala laphikidwa, angotenga kuyika mmapoto kumapita nalo ku nyumba. Nde Amalawi, anthu amene akuapanga chipongwe ana athu ndi awa. Mayina anthu amene akhonza pana Njala Primary School, owabera ana phala: Mr Mlenga, mmodzi wa anthu amene akuba phala pa sukulu imene ya Nanjala, Mr Mlenga, Mr Biriaki, Mr Zibakuwa, Mr Zubula, Mr Katiyo, Mr Katisomu komanso Mr Herula. Azibambo amenewa makatakwe amene akuba phala pa sukulu ya Nanjala. Nde azimayi amenenso akuba nawo phala, pali amayi Masaka, amayi Barabara, amayi Kamwendo, amakuluni, amayi Sofi, amayi Salangwa, amayi Zubula komanso anasapa. Gulu ili ndi limene likupangisa kuti ana athu asamadye phala pa sukulu ya Nanjala. Zimenezi zilekeke. Ndikhala ndikudusa kumeneku Lachinayi lino ku Nanjala Primary School, ndiye ndizapeza ana a sukulu. Ana a sukulu ndi amene ati andiuze kunena kuti tayamba kudya phala. Ineyo ndikudabwa kunena kuti anthu sakuchita manyazi. Anthu sakuchita manyazi chifukwa chani? Bambo Muwanga muchina china chilichonse akungopezeka muvu yakuti bambo Muwanga. Kodi anthu aphedwa uku, bambo Muwanga? Anthu kodi aba uku, bambo Muwanga? Anthu apanga lero, bambo Muwanga atenga anawo ndikuapitisa. Mmasenta kuti azikayang'anira za zisankho, osatenga ana apolisi ena. Kodi kulibe apolisi ku Area 30 ko amenenso nawo akufunafuna ka 20 kwacha kuti akonze mavuto a mnyumba mwawo? Operation zitu sikukuyenda bwino. Talandira uthenga apa, akuti masenta a registration ili ku police operations palibe chikuyenda. Zonse amuwanga angopanga okha, angotenga anawo kapena angotenga achibale. Tisachuke pa zinthu zoyipa, tatiyeni tikhale osinthika. Posachedwa atu mukupita ku pension, ndiye mukamapita ku pension mupita ndi mbiri yanji? Akhonsolo ya ku Luchenza anadya ndalama. Akhonsolo ya ku Luchenza anadya ndalama yokwana 300 million imene inaperekedwa kumeneko. Akhonsolo ya ku Luchenza anadya ndalama yokwana 300 million, ndipo pongomva kunena kuti a president akupita kumeneko kukayika, kukakhazikisa mwala wa maziko, akuti afuna kumanga nyumba za polisi. Khandiliti amange nyumba zimenezi, chifukwa tu sakubwereranso mboma. Kaukhazikiseni mwalawo, kaukhazikiseni. Mukamapita anthu azakukumbukireni ndi mwala umenewo kuti ndi umene mwaukhazikisa ku Luchenza. Ndipo Amalawi, a president posachedwa pakhala ali ku Luchenza. Ndetaona kale kuti kumene kusikuli bwino. Luchenza yakonzeka, yakwiya. Ndipo chodabwisa, kumeneku kunaperekedwa contract. Soka ilo, contract iyo anayiwina ndi Niki Chakwera. Aniki Chakwera, contract ya ku Luchenza yokonza msewu wina sunakonzedwe msewuwo, ndrama zonse kuzidya. Contract analiko osamampasa ndrama. Lero anthu asonkha limodzi, aku khonsolo asonkha ndikuyamba kumakatenga doti, osati gravel tu, kumakatenga dikirani, ndikujambulirani mamawa. Ndipita ku msewu umenewo, ndikujambulirani Amalawi muone, chifukwa ndili kumulanjeko, kunachitika maliro kwina kwake, nde ndili dera limenelo kudikiranso kuti ndizakhale nawo pa mwambo wa mwala wa maziko. Ndizakhala ndili ku Luchenza konko, nde ndikadali mu Luchenzamu. Kogonera sindikuwuzani. Ndiye Amalawi, akuti akuyika kukonza kuti a president akamabwera azaone kuti o, msewu kukonzedwa, msewu wa president. Ineyo ndiye ndikuwuzireni mayeso, msewu asakunamizeni, wangoyamba kukonzedwa zanazana lomweli atamva kuti mukubwera kumeneko. Chinyenga, chinyenga kamati chinyenga aphunzitsi, ndi zimene zikuchitika ku Luchenza. Msewu umenewu ukukonzedwawu ukuchokera chakwa Adimakiko kufika mu njanjimo, ndipo contractor wa amene anatenga msewu umenewu, palibe chimene anapanga. Aniki Chakwera anangotenga ndalama kudya, iwo kunyamuka ulendo nkumapita kutibwatika nalo bodza. Kuli sukulu ina ku Thyolo, kuli sukulu ina ku Thyolo. Sukulu imeneyi ndi technical school imene imatchedwa Milonga, Milonga Technical School. Ndikunena pano Amalawi, kuti muduseko kukuoneka ngati kumanda, koma kuti ndi technical school. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha mphunzitsi wamkulu amene akuyang'anira, principal amene akuyang'anira pa sukulu, anakhwimirapo pa sukulu pa kupita pa mphambano kukasamba mankhwala, kukasamba mavuwo, kuchokapo kupita muofesi kusambasamba, kusambasamba, akuti asazasamusidwepo. Ndiye usamusidwatu, Limpopo ikusamusa. Zomvetsa chisoni, maziphunzitsi akhala miyezi 11, maziphunzitsi apa technical school imeneyi akhala miyezi 11 osalandira malipiro, miyezi 11, miyezi 11 osalandira malipiro. And ndikunena pano, ndikuyankhula pano, patha miyezi 6 opanda madzi. Mmati ku toilet aziyenda bwanji anthu? A principal apa technical school ya Milonga, aphunzitsi awa a Innocent Chidani, amenewa amaphunzitsa ana a sukulu kukonza njinga za moto, 11 month no salary, 11 months no salary. Atakazimangirira amene wawa, anthu tiziti wazimangirira chifukwa chani? 11 months without salary. Ndiye tikupita mwezi wa mawa umene tikuutcha wa 12, ndiye kuti basi, zikatero chaka tasiyana nacho. Munthu kungogwira ntchito ya ulere. Ndiye kumene kukuli a Ephraim amene amapanga za ICT ndi plumbing, no salary 11 months. Kulazilonda kumeneku a Christopher, a Christopher Kwamisa Kakwanisa. Ndiye kuli Mr Kamoli, angogwira ntchito, no salary. Katapira chimtengere nino ndikufika potopa. Ndiye pali mkhalidwe woyipa umene kuchitika pamenepa. Ana a sukulu osauka amene anapeza mabursary kuti aziphunzira pa sukulupa ayambanso kuwalipirisa school fees. Kodi munthu ukakhala ndi bursary umalipiranso school fees? Akuwalipirisa a principal. Tikubweranso konko ali mpopo, chimene mukuwalipirisa ana osaukawa ndi chani? A principal amene wa dzina lawo ndi a Ero Soko, a Ero Soko, zimene mukupanga zosakhala bwino. Tikufuna timve kuti maziphunzitsiwa alandira at least ndalama za miyezi 5, alandire. Ana a sukulu asapezekenso akulipira. Tikubweranso konko. Ana a sukulu muzatiuze kuti mukulipirisidwabe. Sandra Juma, a Muvi wa Chilungamo, I would like to congratulate you polembera kalata a SADC, a African Union komanso United Nation komanso international donor kunena kuti aone mavuto amene akuchitika ku Malawi. Ndikufuna ndibwere ndi nkhani ya kumangochi, nkhani ya kumangochi. Kumeneku kuli nkhani kumangochi. Dzulo ndinanena, ndanena kuti ndibwera ndi nkhani mwatsatanetsatane ya kumangochi, kumene panopa akuti phase 3, panopa akuti phase 3 ikhale ikuyambika pokonzekera chisankho cha 2025. Dzulo anthu anakumana ku Mangochi Great Hall kumene kunali mkumano, ndipo zomwe amakambirana a NRB ndi a MEC, nkhani ndiyonena kuti panopa madera onse amene ayandikira msewu sakhala ndi mavuto akalembera, koma madera onse akumuzi kukhala mavuto azaoneni, anthu alephera kulembesa. Chimene apangira chimenechi ndi chonena kuti akuti sakufuna anthu akumangochi kuti mulembese ochuluka. Kumenekoko analemba kale anthu aku Mozambique. Anthu nonse amene simulembesa kumeneko, ndiye kuti mayina anu ndi amene analembesa anthu aku Mozambique. Mwachisanzo, Mangochi, mmalo monoti ikanatha kulembesa 200,000, Mangochi akufuna angolemba anthu 70,000 okha. Zimene zikuchitika ndipo ndizomvetsa chisoni poona kuti kuMangochi anthu kapena chiwerengero cha kuMangochi ndi chochuluka. Auza ma officials amenewa kuti asalembe anthu ochuluka, moti kuli limited figure imene ayipanga kunena kuti figure iyi ndi imene tikuifuna kuMangochi, ndipo figure imene sikuyenerekanso kupitirira. Ndiye kuMangochi akunena kuti kumene koko sakulemba anthu ochulukanso iyayi, chiwerengero chanu chikhale chotsika, chifukwa chonoti ambiri amene alembesa kale ndi aku Mozambique. Agwirizana kunena kuti madera akumizi asapase zipangizo zokwanira kuti anthu asalembese. Amalawi, tinamva ma audio ena ake amene amayankhulidwa ochoka ku Area 38. Nkhani imene ijayo ndi nkhani yokhuzana ndi AIP, ndi njira imene akubera. Ndiye akumatumiza ndalama mu foni ya munthu wina. Akatumiza 2 miliyoni, munthu uja angompasa mwina ka 10,000 kwacha. Kuteroku 2 miliyoni ija izakhala ngati kuti inabwera kwa inuyo, pamene zinthu zimene zijazo akuzipanga ndi mwana wa president. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. FM ndi Comrade Ntanyiwa wa chigawo chakumadzulo. Ndikateronso tisiyane pomwepa. Ngati kuli kukumana, nkutheka tikumananso, chifukwa tsikuli likadalipo, nkhanizo nde ndi zambiri. Kunjani mfwetu? Kunjani mfwetu? Kunjani? Club Junta, building better Africa.